Alola soi fo maua malo fo ile langi mamai le pa ia malu tele o so tātou nu e nei fo o tātou wheiloa i le tawalunga o tātou tala o mea na tutupu i Samoa mole nei vai aso e pe o nei le tātou maptanga alo mai ha o se whapoponga fole nei o le tautua mare au nanga lau Samoa Entertainment. E momo atu i tātou tala o le so le na whatou tai ai le whaitaunga alo i o le whainga palota i tu malo vai tingano numere lua pa pele i tu malo sa whata numera momua. E pe on sile fia le mai ai whaitaunga alo i e le aso nanafi o lea na te whaamautua i loa i le so ina ua whaitawina ia palota whaptoa lea na le mawhaio na whaitawina i le aso nanafi tu sai matula fono mta iala ale ofisa komisip o whainga palota. I le tu malo lava ia vai singano numero lua o le ua manino mai ai le fionga motu pua Seve Henry papadi i le ua ia maua ia pano te fitu se lau tolu se fulu maleiva fitu se lau tolu se fulu maleiva o le sui leo le whato tue le atua sa mo utansi ai mo valasi ta fito lua pito whanua sele o le sui le bang whai le HRPP e pui puia le ia tau tangata e na ole se lau valu se fulmane valu palota na ia maua tasi valu o lewa manino mai ai e lima se lau lima se fulmane tasi palota na vai pena ese ai ia le fionga ia motu pua Seve Henry papari i pa pefo i le fionga ia valasi lua pita whanua sele o le sui leo o le HRPP ma ua sanga toi wha mautu mai ai le fidia leo o le fionga a motu pua e avea matofi o le tu malo vai singano numero lua. Pe ona silfia o le fionga motu pua le ana malo mai le tofi o le tu malo i le solusu maliva o kusol te sangan sim vai atu nei le palota tele le ana whaatino i le masina o kunso. Ai sa tamo e mai o ia o se sui tuto tasi le mai ai le whainga palota le ana te talo o tuai ia le fionga motu pua i le teita i le malo po ia fo i le teita i le vang whai le fast le fionga ia la ule le mani tole o te pola tai vang po se smi e fia vea o ia masui o le vang whai o lo tu nei le fo i le teita inga o le sao le no pita ena wha manino i le fionga le teita i fono ia fo i le lipa le mia e ta tau ona i toi fo i e wha mawai le mai lona to finga pole ia o le to fai pole o le tu malo vai singano numero lua ai to sanga yane allo e fatino le finga panota ona tau vale o ia o se sui o le vanga fai fa tu le to samo tasi le na mafuai le finga filinga ile asona na fi le o manino mai ai le mafuli male to tello le tu malo vai singano numero lua o lo lango ina ma avelo la to fa tu tuanga ile fionga moto poa ai mo le tu malo sa fata numero tansi yo te mateo la ngona faali leo mo no wina ile fianga nei ai mai se o le au lango ya o se mai nga fanga e tia nei a fiafi o te fakai e foi i se o tu malo mai lava i fanga ali se ia pa ia vai tu ia ai mai se lava se o no e pele lo loto si ule pa le fatum tumunga o sa fata fatai lava fatai sa fata tasi mo tapua inga fatai na yo ainga i Samoa nei ai le ngata ilea o tapua inga na yo ainga tina matama lo no pele walo mafanau sa tawa lo fa peo na mau matapua ia tunu e mamao o lao to kulelea fatai mo to langolango fatai tele lava mo mea uma to langolango ina ai lo sui fatawaa o le tatalo ia alo fangele atu le to mawai na tunu pa Manuia ia te o to ma to sa ilinga Manuia wa tato ai ngai Samoa nei fatai mo seleni mo mole atu alo faanga ia te o to uma lava pa peo no to langolango ilo tato no e ala lea ile to ina mai o to langolango ia te au alo fatele atu mo o to ia fatai fo show ainga Samoa nei matunu e mamao ia aingo show ngatia tele nei tala ino mato mai fatasi faile fatu tu ele tu Samoa tasi ala o vai tu ne o toi fo ia yo ole ne maula tala na momole le supo yo o tala na le no mole fe fe nei ai fa me fa sana po ni ate te wo ke o mawai au supo nga mo mori yo
Ia. Supo mix lan me no fai. Yo leta po. Ia na fa tual tala le matanga. Tofa male fa tautanga, tofa ile tu malo. Ele la tato vai ile fa pe fa tu se situ. Wa autasi le pa ia I fa papa ainga mata pa au fa le polo tofinga. Ainga ma vaenga ainga ma sa taua ma le lunga la tole. Yeah. Ele la wo manai. Uru fale maia ile fia lo wali. Vai singano no mele lua la ufionga li fai pule moto poa. Ba maul malo. Iyo. Ia le la uta vai ai. O ala na o mea alo ia. Maliela. Oi le la fio mai nei moto poa sa fai le la poto. Le la poto fai ai tono le tunu. Moila. Ire tau siringia se no foanga. Vai singano ale o sa fai. Awai le o tali tonu tangata nei ya tu la epa male HRPP. Ele to ese malo si anga ya ilato. Nei. Moila. Ata fatali. Ya sei o malal fa nga palo ta sa fata momo. E ma vai singa no lu. O la tali le wa mai leso. Ta pola. O le o to fa popo isi tu malo. Ela lango le fa nga malo. Ma diela. E o la tala la to fa. O la le tala no fautua tuai awal fa nga ina tangata. Yeah. Awal fa o loa tawa tangata. Awal fa fe misa ia tangata. Awal fa le fa al fania le tunu. Ele la tupu mai. Ioi. E fai atu lava. Ele ma fai na fai. Ia e fai lava. Le fo isa ua popo ia nisi o sui. E ala no. O tau fa leanga. Yeah. Ia. Le visa tato vai atu nei tulo lava ia ele te fai atu leanga lewa manino le matolo vai leso ia tulo lava wa ia ina nei mama fatele le tala ia wa to fo lava le mesa sa fai ia ole no mau I le o mautino ai le fa pe o le suile na lui I vai singano lua. O le sui tu whaatasi ale. Ale HRPP ma sopo. Iu ile tele o finangalo nisi o le malu tele o le atunu o langa langa I le tūlanga I peo na e nisi tanga o nisi o tongile o unanga le pulenga. O le malai wa lele po le Samoa Airport Authority. O leo pa sau no manino le office city. O le pulenga o tātou malai wa lele e wha manino le tūlanga I peo na fisilingi ai. E nisi o malu tele o le atunu o no tūlanga o si tanga. E peo na ile o unanga ale tātou pulenga o malai wa lele. O se wha poponga le nei tala. O le nei suinga, e le I whaapea sa whatoa mawhauwhau I ele pūlenga ana nafi. Le ai wa lewa o na mawhauwhau le pūlenga I ana suinga le nei. O le sila whia fo ele atunu. E le whaingo fie, le whaatau taia ma le whaatupeina o unanga tau malai wa lele. E leo se mea fo I whaapea e taiafe se tulo, le ai. O se me avi ele wha mo mua le pūlenga mlai wa le ngata e leo le malo. O le malai ngale tasi ala International Airport I Samoa fa leo. Mo le sila fia. O standards ia operate ai Aukilani ma Nandi. The same standard le operate ai fa leo. No winga. E le tatauna i se taimi e tatu e operate ai below standards. E tatau ana le lei compliance a whareolo. Ua tapisa le atunu man laulangi atoa le sitanga. Ai, o le awa none man lau le nei. O le amatu wha malama vai ili. Ia nofo malama ai. Wha aftai le fionga ni pale mia sa ia ta ue lana pokalame. Ia ua manino ai au o whala I le na whainga. O le taimini nei piona tā ua e le fionga ni panemia. O le tātou te tutongi ina le ono lima tā lawa te pata tax. Mai le lua afe sa fulu tolu. E le lua afe luono. Sa tātou fās fulu mua se yo o mai le lua afe sa fulu lua. O na ilo la e le pulenga na vai tau. Tau na wha o popo. O na ua tau ta fule maintenance o le tātou whare tuai. Ia le sa wha popo e le lua lima.
le la sa ono li mai peitai o le ua e le fa poponga ua sfuru lima tala lo no winga mai le ono su lima tala ile fa popo ma su lima tala lo no winga o ti pata tax al tangata malanga ua valu sfuru tala e ila ma le levi fo o ta o ringo le nei le veta o le aerodrome facility charge o le fa mo moenga o le si tanga le New York tax ma le levi e ta tau to e fai ia sa to e fai le terminal to e fa aka Amerika a ko le runway fa tele fa mori fa pena foi malta e ta tau na to e fai fa le terminal i mauka fa aka Amerika pe fa asphalt le runway ma fa mori ai le ngata foi leo fangari fa aka Amerika fa mori ina ia mawhai o na si elewa ai so steng. E le ngata elena, o ia le fufuangan pulengo malawa le au maia na CT scanners. CT scanners. Ona a tatou wa ai le mea le ua waria e mai lo tatou o tunu. Wa te le fuala u fasaina o sauti tonu. E le ngata elena, ua move away mai fo i le laro langi mai mea ia ta ua traditional X-rays. O leo tatou le vai tau o CT scanners. E ta tau lao na whapena fu i whaleo. E le tau ngō whio, te ilo le tau o CT scanner, tasi a pēa titia miliona tupe ni usila le tau o CT scanner. A le ngata le nao mea tau o body scanners. Inisia jajau tala, e le o mai le sila le tai o le tunu o, le whawhita uli leo lo tula i mai le pulenga, o le lakapi Samoa. Ma i le pe ona sau no ele te o le tunu o le mafua anga lea o le whaale tono le tūlanga o ele la kapia le tunu nei bai tau le lava wa le mawhai ma tau sa ili so na hawa noa i tam sanga te tele le laulangi e masani o tau sini o ai o se whapoponga le nei o le nei tala. O le ale mele ua o le tatou le tapi tapuala. Ua matua lei loa le tūlanga leanga o le ua iei le level tatou la kapi. Aisea, whaale tonu pulengo lakpi. O ai la sau whaile lakpi. La sau whaile au porkiki lau te whai atu. O ese. Ese mal pulengo latapi. Wa ala na whaale tonu. O wha porkiki. O na tau avel lakapi e Samoa. Mandela. O le maula le nā le sau tau hio fi mamau. O na ua maile soa ni Australia mo Tonga ma Fiti. Ma Samoa. E fo i maile tai lima surua fe lima tausa. Ai whape mai. Se longa e saingir pale mio Samoa, fatua fa mamuru mali topi. Ile taimina nei le uni la kapi, ele o le leile pulenga. Yeah. Ele me failano o malie, pe o te mana o saini le tupe lea on behalf o le saini, o lau saini o le saini la Samoa ato. Mo. A au malai na saini o na avela o le tupe i o, a e leanga lo na fatinoina. Oi la tua e, o au le na saini o le taitai o le malo, ma saini la Samoa. Ai sa o manao ia Australia, wha manino mai. A mai le tupe le ai saini le malo, whea tu o le tupe. A wha pēr mai la Australia, o le tupe, saini le malo, tu le malo, wha so le malo, manager le malo. O no lolo lea, o mea tar whea ngaina. Yeah, moila. Ma le tūlanga la le, ele ma whai o no saini na avero le tupe, o lau te lo, le anga le pūlenga. Mo. Wa umama mai nei uni e tolu sfuru, fasfuru, lima sfuru le tunu. Ma wa umana whaila tua lalo, wha tu vai o tau. O na nei o tau lima le whiriwhiringa e sui ei me ia pa u whale tu. Ai o tala noa o tau na ele pule. O te le mana o tau teo mai nei mo u whai atu i au tau me whai. O tau al tino le ungi la kapia Samoa. O tala noa. Sau no le taitai o le tunu pe a whai o le ma whai o na fo ia le whawhitau le lo tula i mai le pulenga le kapi Samoa. O le isi la sanga o le a ono tula i mai. O le whabahe leo lea pe whatula i loa seisi unifou mo Samoa. O se whaboponga le nei. Wa umana o whai atu, mo o whautu atu. A tau le ma whai alo le melea. O le a whai lo le ma lo le unifou mo Samoa. Langa o le lakapi le atu nuu ato. A le la atu whau ai lava i.
O le whain tō fō alam tau. Le la wan nofo mala utala le nā. A tau le mawhaia lo le mea lea. O le ungo le sainginga whātua au saini ala tupe lea. Pe ala ta pena lo le unifau a Samoa. E la vea i le la tapia le tunu. Mai paulo le awala tapu ala o te talitonu. E fo i ele mea pe a whai. Wa le mawhai e le uni la kapi mai Samoa. Ona o sui uma le uni ia mai tangata le lei. Ma tangata whamaoni ma tangata fau. E tau ave le uni le tunu. Ma tangata Tafeaga. Ioi, a sira tapu ala. Ua le ai ma se sponsor e tasi. I tātou le tunu, male lalo langi ato, toi fia sponsor ina le tātou a. Wo waile li poti, they close the door. Ai sea, o le lato upu. E le tai lato to e whaia se mea. Se longa e sui le pūlanga. A nei le so na o mai ai le sui o le uni la kapia Australia. E malanga mai le vai aso le mati whiloa. O le vai aso faufu, e tau nuu mai ai sui, o le whaala popitonga le uni la kapi ale la lolangi. Mātou te whiloa. Le ala o i fua le mea lea na o whai atu ai e teu nu maa whale le tūlanga o le la kapi e Samoa. Wa nei le so. Na o mai ai le sui o le uni la kapi Australia, Australian Rugby Federation. Ia male suia le uni la kapia le lang World Rugby Federation. E mātou te whiloa i malvaso lea. O la tau te mana o mia, po le atonu le upo le mālo e whai atu. O le la vā tari pepelo le whai atu nei. Male tātou jala muli, na muli mawina i le tai awana le la, le whaatou mulia lea. O le paia ma le mamalo le atunu po o le itumalo, a ana lofi numera lua, o le na ponto atu, mo le whaasoina ma le tali sapaia o le pesosoni ma le whaamama a venga le malo. Le se lau 5 tala le mo le tangata e tuatasi. Na matua i whaatu mulia lava ia le potopatonga fo ia le fio anga po le itu malo e moli mawina ma tali sapaia le pesosoni wa whaamatu watu e le malo mo itu malo te itasi uma i tutono le atu. No, o le tasi nei vaenga o le pokalame ale malo e pei ona whaalawi loa le sidia ma le tolu se fulu miliona ta la le whaatupenga o le fesosoni o le wawfui natu mo i tu malo ese i le atu. No, e pei ona sila fia i le iau fia i le anama tau e pei ona whaalawi loa e vang whawhaya o lo mana i le whainga whanota pita iane o le sile mamao le taitai o le atu no ufa pea le vang whawhaya o lo tui le foe e te tau ona ofui natu sa fesosoni mo le atu tele, lau tele a o whianga iei ma le toi fo i o whanau lea onga mo le whaatupenga o ia tāpenanga. O le tumalo ana lofi numera lua, le olo pale mai ai i le fionga i ono Dr. Alec Karoma o le minister leo tanga duenga wa onga manganuu le wato mua iai i le tūlanga e pei o na moli mawina i lungo penga ta whailangi le whaasoaina ma le lufi ina lea o le fesoswani mo le lautele o le atano. Tawalunga tātou tala e peona tātou mafuta le neiva yaso atoa. Manuia tele le whaiunga le neiva yaso tātou whila il nava yaso i le ola ma le malosi soifua Samoa.